Kecil dah RM10. Okey. Kenya orang nemu papas orang meda kitai baru RM10 ja dana orang. Hai guys, nyadi satu aku challenge diri empu uh, ngena telefon ku tu nih kena ngaga konten. Uh, title konten ke minggu tu nya kita ka berandau pasal kepapas. Nemu ti kepapas kita nih. Jadi aku ka meri kita contoh. Nyadi aku bisi uh, iPad pegai aku ba jari ku ditu nih. Eh, dalamnya bisi konten Sydney Atin. Hmm. Yang ngumbai iya aja ke videographer steady. Aku videographer aku. Hmm. Okey. Jadi aku mai kita meda uh, pasal konten dia nya pasal nama nya biro dia ngaga mi laksa. Semua orang boleh ngaga nya bah senang. Ha. Ram kita view dah lama. Eh, ngaga telu pun Messi. Hmm. Aku pun ulih ngaga pia. Alright guys, sebenarnya ni aku dengan Sydney tu kawan sebenarnya. Sebab aku kalau di feature ya masuk dalam uh, Seram Music ni main gitar. Meh nya aku bisi uh, di Kuching jadi ya mai aku betemu dah ngaga pasal utai barang gitar. Actually kami bukan enemy bukan nama sigi aku cuma ka mantai si topik ni pasal menghargai orang uh, dalam industri kitai. Bukan semina industri kati kena perfilman ni, videografi uh, dan nya pasal orang ke main music mega. Uh, kitai tu nan nemu appreciate orang sebenar ya. Nya kitai nemu mengkritik orang aja temu kitai neh. Meda orang tersalah mimit jaku Iban tadi lu tua lu ka ngumbai nama tua aja paling betul dalam dunia dak tua neh. No. Bukan tua paling betul dalam dunia sebenarnya. Mayuh lagi orang uh, yang lebih jauh manah ari tua sebenarnya. Laban hasil ari YouTube tu neh ulih ngenatai pemisi ngagai semua bala mayuh. Enti nyema kitai enda sigi minat ke keni-keni madah kitai ngaga vlog ke nama aja. Aku bukai semina vlog aja aku tu pun musician ga bukai semina musician day job aku pun kerja professional ga aku tapi enda mayuh orang nemu nama kerja aku sebenar ne. Laban aku enda kala nusi mina orang-orang Brunei tu nemu nama pengawa aku mostly. Jadi aku ka. Mai kitai begerempung neh muai sereta munaska nama nya ati kepapas enggau pengan diri. Uhh baru iya keterubah kena aku ngaga content pasal benda begitu. Sebenar iya ukai ku trigger, ukai ku nama pasal ti tu sebenar iya keni ka madah neh laban aku ngai meda ti tu belanjutan nitih ke pansik uhh dibacha aku penuan neh kitai ngaga tradisi tu enti melimpasi tiga generasi uhh kitai ulih ngaga tradisi yang baru. Iya nya muai utai papas lalu nyangkung mega produk ti digaga bansa kitai empu. Ji kitai meda bansa Indon aja. Aku mayuh deh meda bala bansa orang nya. Sida iya ne sigi keni ka madah ne serakup mah sida iya. Bangga sida meda bansa iya empu nama deh ngaga content. Jadi aku ngarap nya aja meh berubah meh kitai. Actually disclaimer sebenar iya sini atin nya. Iya adalah keni ka madah ne idola semua orang videographer bansa kitai Iban. Kitai meda ti digaga ne sigi uhh mayuh pemansang. Iya mega siku entara videographer ke udah uhh nama nya enggau sida Masterpiece ba lagu ke baru tu Redak Seribu. Iya meh director iya ti kita ka nemu. Jadi iya sigi ukai jenis orang jaku sebarang aja. Iya bisi keni ku orang putih madah ne bisi achievement iya nya dipantaika ngagai bala orang. Jadi tua ka mantai penemu ba iya baka ukui nyala bukit tu ne. Jadi. Tua empu lah berunding bekeni chara tua ngatur leka jaku tua.